Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya wakati nda unuwo, ngaridjihundrao harumwa omraya wa Oasis. Mraya wa Oasis ikao, ho bavuni yapvo ngapvo le daho lahe sifara ya Tanzanie iliyo pvanu. Inu ndi ambassade ya Tanzanie. Ngamwenshiyo omraya wa Oasis, walawa harumwa ze nyumba za Ahmed Hassan El Barwan, udjiliya ye sifara yahe entsi ya Tanzanie, hwendeleya harumwa ze nyumba za Al Haddad. Ho bavuni pvanu ngariwenshiyo ye station, imana nde parking nkuu ya Oasis, irwawao ye magari yontsi piya ya Mbude. Yapvo msamrambuwa hadhwir, omahalani ikao ndo riliyo. Ngarienshiyo harumwa shiwanda tsa shinu sha hazi ya mhono ya masono. Ho bavuni pvanu, ngarimwonesao ni hadisi tsa inu. Ngasina takriban mezi minane. E nyumba inu yidja iwadjiriwa. Iwadjiriwa ni mzade Mkomori. Randzi wo mwezi wa juin, udja na leo halipvi mezi minne. Ye mine ndo yabaki raha yatsulipva. Harwawa ye taka yahahe yontsi piya, hadja hayitriya harumwa le daho linu. Uka nguwadjiri magasin yatriye zindru za uhuza, lakini ye mwinyi hatsaha yaone e mzade uwo, yapvo na apvaha kadja hudhuriya yadja yabuwa ele daho lahe linu. Le daho linu, harumwa muda wa mezi minane kalidjabulwa, baanda ya yalipva mezi mine, hatriya ye taka yahahe, ngaridjoka udja pvanu hadhwiri, e mwinyi ele daho yadje yavundze ze kufuli zinu, ili riwonese e taka iliyo harumwa ye nyumba inu. Ho bavuni pvanu ngamwonao kata ngapvo mavuli zifanywao harumwa le daho linu. Mwavuli za shikomori, kautsa iyo ngamwonao uka wo mwavuli wa shikomori. Ono, wabaliya e Sahara ne Subaiya. Ye fundi nge pvanu wadjau. Ufanya hazi yahahe inu. Haina mdru utsaho mwavuli na pvao la kikomori. Heze swana zinu, ba hata ye kofia itswashi, e kofia itswashi itsa iyo. Ifanyiwa. Ngamwonao ka ila magasin nge vundziwao apvaha, ha amri yahe mwinyi le daho. Hauka katsi tayari yawadjirise mndru nyumba. Yawadjirise mndru nyumba yake kamoni. Yapvo nge lazimu e mndru yawadjiri pvanu yadoneha. Yefanya hazi. Yo nde mana amri yalawana ne mwinyi le daho ya ukaya nge lazimu ele daho linu libulwa. Ile mwanamshe woyi yadja wadjiri ye nyumba yinu hauka harengwa kikomori ye mwanamshe woyi. Haukaya ye mdrume woyi halola mdrumshe wa kiislamu wa hamsa swalawati. Yapvo baanda ya hadja haka wadjiri ye nyumba. Kadja hantsi hata pièce d'identité. Kadja hantsi hata karatasi itsoka uyontsi piya yonesao uka yeye nde hawadjiri pvanu ye Mkomori. Sha wo waone alama ya sura ya za shikomori. Habale taka iyo hadja hayitriya pvanu. Wo udziro ngo pvanu mbulwa wahe magasin. Ela kile ngiyo ndzima inikiwa ye mwanamshe woyi. Udziro ngo pvanu, umwango kwana kaudjwa ubulihaniha. Hauka ela kile ka ndzima, inikiwa oyi mzade woyi wambwa Shahrzad. Ilo nde namna le dzina lapvehwa hunu, ya uka ngudji yake mndru wa biashara, hatriya le daho ilo taka indji, nge mkinishihao. Ngaridjo wona. Ele, le daho ngalivundziwao. Le daho ngalivundziwao, la shaka fihi ngalivundziwao. Kapvatsi namna. Ladhimu le daho livundziwa wandru waone ye zindru zilo pvo hari pvanu. Kosha tsatsa ya raha na mtobwa. No shitso enda hata wakati sheza lebuni. Kosha tsatsa ya raha na mtobwa. Entada ngedjo fuha pvanu. Uhusu ele daho linu. Owenyi le daho, kwatsina ndrongoo zindji, ngwaona takriban mezi minane ya kamili randzi e mwanamshe woyi hadja hawadjiriye nyumba, halipvi mezi mine. Omwezi wa juin ndo wakati ya hadja, hadja halipva emezi mine. Harumwa le daho linu. Hawadjiri ze bari, hawadjiri yadje yado huza taka. E taka haibali ya hadja haitiya harumwa enyumba inu. Sha randzi lo usiku atiya e taka iyo pvanu, kadjabuwa pvanu. Hahibuka mahaba shetwani. Hafariki. Nge hunu ulemenguni. Lazima zindrongoo zihundrihane na ushahidi. Ze rashkulu, bimaana nde zana za udja le daho linu lidje livundziwa, zende zatsahwa ili riangaliye omuswanifu wahe emirongozi inu. Windji wa maelezo namtsobaki apvo, nyi mlio mubasharatan. Hauka wadjau, wo saa 11 na dakika 45, ngaridjo udja rimbahuliyeni ndrongoo tsizo muhimu. Hauka yo rendez-vous nkuu. Yo rendez-vous nkuu. Rahana namna nyinyi mfikiriyo. Ye rendez-vous yaho usiku wa leo, wo saa 11 na dakika 45, lera za hunu Moroni. Mtsilawe harumwa oudo wahe shabakati la internet ya. Rikari mwambiyani uka haina ntsihu ya raru ngaridjo mtekelezizani, lakini izo mwanadamu yandzao tsi ndizo Mungu yandzao. Rikari remwa no mkunguru. Omfumo unu kamili, ritsoka ho malaloni. Lakini rilamha na mapema. Rilamha na mapema usiku wa leo inu ngaridjo udo mnikani. Haina usiku hauka ngarendao randji harumwa omwezi mtukufu wa Ramadhwani. Yapvo haina usiku, wo saa 11 na dakika 45, ngaridjo mbahuliyani ezi habari zahatru za Komoro. Haina usiku. Baanda ya ngarandisao usiku wa leo inu haina usiku. Insha Allah, hweze nvuu za Mnyezi Mungu. Hauka rikari mwambiyani uka ngaridjo udo zifanya, rimtekelezizani ezi habari zahatru za Komoro. Haina ntsihu ya raru, sha izo mwanadamu yandzao tsi ndizo Mungu yandzao. Ridjihundru pvapvo, riremwa no mkunguru. Rindjiya ho malaloni. Ze samaha zontsi piya, ngarizitsahao, ili ribuwe unkade wa nyumeni wahe shabakati la internet ya, wo Mnyezi Mungu yadjo uzandza. Wo Mnyezi Mungu yadjo uzandza, ngaridjo udo mnikani zi habari zahatru za Komoro, ya haina usiku. Ola mwalimu, tsoyi hadja, habaliya ezana za hudja ele daho linu livundziwa ne mwinyi. Kapvatsi upvenya hata. Kapvatsi upvenya hata. Heni za ufanya, zontsi pia nele daho linu. Libulwa. Ngazifanyishihao apvaha. Heni za ufanyishiha, zifanyishihao, ngazifanyishihao nele daho linu libulwa apvaha. Mngu nadjaanliye, watsihundrihe maiti harumwa le daho linu. Mngu nadjaanliye, ike le daho linu holivundza halo, ritsihundre maiti homoni. Heze nvuu za Mnyezi Mungu. Lila daho lisa libulwa. Lila daho lisa libulwa. Ngarindjiyao. Sabu kana udja djambe uka hakana miliyari 2 ho dahoni hunu. Bo pvala tsengela hunu randzi. Ndjo hunu randzi. Il faut ye mwinyi randzi ndo yandjiye. Ahmed. Ahmed. Il faut ye mwinyi randzi ndo yandjiye randzi. Pvwadzima. Oui. Na commissaire de police. Hayisabu wa kwezi. Bismillah. Ewa pvili ndani. Ngamwishio, ngamwonao, hata wo huvu wandjia ne mabwibwi. Pvanu haka udolala yapvo, hau yo magasin tsena. Hayinu magasin sha ndo djaye, ndo djaye mpila ndo djado isiyo hivyo tsena. Ewa, hado ishina hivyo tsena. Mzade woyi hata na pvaha katsudjulihaniha, upvahani haliyo. Ye mzade woyi hata na pvaha katsudjulihaniha, upvahani haliyo. Akauhuza itaka yahe inu, ye bidhwaa yahahe inu, wadzima wana ukaya, wadjau, hakaufanya makazi. Pvanu randjia pvanu, ngatsungu hangaliya sha de taka. Ne mabwibwi. Hama de namna ramwambiani, ngaridungao le fuko la pvili. Na itala pvanu, shaka wenshi pvanu, haka wenshi pvanu. Inu chambre ya saya. Kamngiona hata na toilette hunu. Inu sitini. Mnao. Inu chambre inu. Ayo mahala kwa saya, ya. Ani yabo. Udjo hundra kalima lahaho. Kwatsina kalima haho. Ndele daho lahahe. Hama ndena mwaliona. Inamna rihisiyo pvanu, e valeur iliyo pvanu, yahe taka iliyo, ketsi kiasi yahe loyer, yahe mezi mine, ya mbaki ya yatsulipva. Inamna rona, haka ulipva riali ngapi? 150 000 francs, riali 300, 300 euros par mois, na e taka iliyo pvanu, apvaha, harumwa le daho, kaitsi sawa ne valeur yahe mapesa yabaki. Kabla djo waza mezi mine, izo riali 120. 120, harumwa ye mezi mine ya mbaki ya yatsulipva. Pvanu. Mezi minane. Ewa, mezi minane ndo yatsulipva. Ye halipvi mezi minga? Halipvi mezi mine. Ewa, halipvi mezi mine, apvo harumwa 308 hata nkado. Zo 240. Marahaba. Hama nde namna ramonesani, rimnikani uka ngasi harumwa omraya wa Oasis. Mraya ikao wahundriha mwanamshe Mkomori ha dzina la Shahrazad. Hadja hadjiprésenter harumwa owana, owadjuhu wa Al-Habib. Wadja wadjiprésenter usoni mwa owadjuhu wa Al-Habib. Owadjuhu wa Al-Habib wamwadjise nyumba yinu ikao ngiyo obavuni mwa ye balozi wahe ntsi ya Tanzania hunu Oasis. Waishiliana ye biashara ne namna yadjoka udolipva, halipvi mezi mine, habakisha na mezi minane. Baanda ya haenshi pvanu hadjihundru haroha wanu kwatsumwona, owenyi ye nyumba kwatsumwona, hadjuha hahibu kama haba shetwani. Owadjuhu wa Al-Habib kwatsina numéro de téléphone yahahe, hauka ze numéro de téléphone yazipveha hunu yaziantsi hunu zontsi pia ziparwa, sha katsuparihaniha harumwa ze numéro de téléphone ikao ndo yaziantsi hunu. Kadja hantsi pièce d'identité yahahe, hatsorengwa he shikomori, hauka owadjuhu wa Al-Habib walola mdrumshe mwana wa kiislamu wa Hamsa Swalawati, harenge uka woyi mwanamshe Mkomori, hafanya ye shikomori, kadjafanya ye shimanga, yarenga ye makartasi yahe jinsia yahahe. Hadja haenshi pvanu hata wakati wa ladhimu, haroha hende zahe, ifanya harara hosoni mwa ye mezi minane ya kamili watsohumwona. Enge pvanu ntsi dju, katsi pvanu ntsi dju. Ehafu, kadjafa, emtswahufa. Yao ndo masuala yabakisha, no wadjuhu wa Al-Habibi watsahe wadjuwe, opvahanu ye mdjitade woyi yaliyo. Isababisha, wadjuhu wa Al-Habibi, wadja wavundzu hama nde namna mwaona, ele daho lahao, wandjia pvanu, rihundru he namna inu. Ntsosa na salamu hodju yahanyu ala barakatillahi, mtsilawe harumwa ye shabakati la internet yauka, ne ze mbawa za matangazo rasharikiana nao, ili ufanya hazi pvwadzima na mke makini, nyontsi pia, mdje mridunge pvo saa 11 na dakika 45.